DJ Rodi ni Munyanane wafika Sobarani Tiendeli mozi musanisi endeka Muli banji ni ubaseni moni Dalonjeza kuti tibweranso chigawo cha Madzulo ndiye Munyanane akalonjeza amafunika kumakwanirisa Mr. Malawi wafika pa ready Tiendeli mozi musanisi endeka Ndautengira nikuimba kumene kwa Kana Blasha kuchokera kwa Mitengo ku Khoncheni Timafuna tione kuti koda Professor Arthur Peter Muthalika mu 100 days imene apanga zotani kodi zikuyenda pajamanena kuti kuthyola khobwe ndi mawa ndipo liwiro la munjenga ayambira limodzi ndiye timafuna tizokute pano akaswiri ena yankhulapo mmene Mr. Nkulukuta moyo Professor Arthur Peter Muthalika wayambira ndi chipani chawo cha DPP akaswiri pa ndale yankhulapo akaswiri pa maphunziro yankhulapo akaswiri pa ulamuliro wabwino nawonso yankhulapo mu 100 days imene Professor Arthur Peter Muthalika wakhala akulamulira ndiye kudali kuzukuta komanso mawairi sosiyana-siyana azukuta ndiye tatiya ya Munyanane Rodi ne Munyanane asasale mbuyo yaye mphunzisi wa ma DJ ifenso na fenso pokweza radio yathu tatiya na fenso tiyankhulepo chilichonse cha moyo ufuna kukala na iwe mama ona mama mtima munatenga kanika kuja makokanizira ife tinathamangira madera osiyana-siyana kuti timve kuti kodi inu madera mwanu muzayamba bwanji ndiye mafuna nene kuti aya kuti Professor Arthur Peter Muthalika wayamba bwino ngakhalenso akaswiri enanso yankhulapo pa nkhani za ndale ayankhulanso chimodzimodzi kunena kuti ya Professor wayamba bwino aza maphunzironso nawonso ayankhulapo kuti ya Professor wayamba bwino nawonso enanso amene amayankhulapo pamadibwe abwino nawonso ayankhulapo kunena kuti Professor Arthur Peter Muthalika atinene chilungamo wayamba bwino amene amayankhulapo paza kadyedwe kabwino ayankhula kunena kuti muchaka chingati chimenechi mulamuliro wa Chakwera munthawi ngati yomwe anthu adala kuvutika kuyang'anayang'ana kuli chimanga ndipo amafananiza mitengo ya chimanga ndikumayankhula kunena kuti muchaka chatha makamaka muchaka cha 2024 kapena 2025 kumayambiriro anthu adali pakala kusakasaka chimanga osachipeza kusakasaka chimanga koma chinali chodula ayankhula kutero ndiye akafananiza ndi chaka chino akuona kuti chimanga chikugawidwa pena paliponsepo komanso anthu akafuna chimanganso akupitanso akuthekeranso kukagula chimanga ndi kudya ndi ana pakhomo ndiye timafuna ife Munyanane tiyankhulepo ndithu enanso akaswiri ona zaza chuma nawonso ayankhulapo kunena kuti ayi munyengo ngati yomweyi muchaka chatha ichi anthu adali pakala kusakasaka mafuta mulamuliro wa Chakwera anthu amazunzika mu nyengo zosiyana-siyana ena amene amayenda wapansi amazunzikira chimanga
ena amene adali ndi magalimoto ankazunzikira mafuta, ena amene adali opita maiko akunja ankazunzikira forex. Mulamuliro wa Chakwera umenewo. Ndi anthu akayang'ana 100 days ya Mr. Nkulukuta Moyo, Professor Arthur Peter Mutharika akuti aibola nkoni. Ati pamene na kumukokera pansi akungonjezerabe magiya Professor Arthur Peter Mutharika. Inunso nanu limbikirani, mulimbikire kuti chipani chanu chija chisalowe mboma. Osamangobwera apa ndi kumangonyoza ya kumangonyoza Professor Arthur Peter Mutharika. Limbikirani kuchipani kwanu. Auzeni anthu masomphenya inu, mwauze anthu masomphenya inu, ndipo muyambiretu panopo kuchita masomphenya, koma kuti muzingolongola pa social media. Nanga munthu akufuna kukhala president koma no basi kutumanya matake kuti zikatukwanani. IMCB pano akuvutika nkumatukwana. Ndiyeni mafuna ndikufunseni kuti akaswiriwo achaona sasa chuma, akaswiri onse amene ayamikira aja ndi opusa nzeru ndinuyo. Munyengo ngati zomwezi nadali akuvutikira chimanga. Ndiye ife munyanane timati ya inafeso tionjezere pamenepo. Tiyankhulepo ifeso nafe tinenepo. Kunena kuti ya Mr. Nkulukuta Moyo ayamba bwino. Chaka chino kulibe kudya chiteze. Pamene Professor Arthur Peter Mutharika wangoyamba kulamulira dziko, Katundu ali stable, sakukwera ngati mene amakwerera nthawi ya Chakwera. Chimanga chilipompo mene chakhalira chimanga, sichikukwera ngati mene chinkakwerera nthawi ya Chakwera. Kupita lero ku shop ukapeza mtengo wina, kubwererako ukapeza mtengo wina, kupita nsoma ukapeza mtengo wina. Zimenezo mulamuliro wa Mr. Nkulukuta Moyo sizikuchitika yayi. Ndiyeni mafuna ndikuuzeni nonse amene muli kotsutsa boma ino, limbikirani. Musamabwere apa kumanyoza Professor Arthur Peter Mutharika, koma mungolimbikira kukweza chipani chanucho. Mukhale ndi masomphenya ku chipani chanucho. Koma kuti muzingobwera apa ndi kumangonyoza ndi kumangotukwana, mukhalira yomweyo mutupa milomo zeni. Mmenemo Mr. Nkulukuta Moyo akungokankha magiya kumangopusha. Pano anthu akudya pano, anthu chimanga akulandira. Chenjezo langa lopita kuchipani chimene cha TPP pamodzi ndi anyamata onse amene ali pa ground, amene mukugwira ntchito ndi Mr. Nkulukuta Moyo. Ndimafuna ndikupaseni machenjezo aulere, kunena kuti munthu akamakuimbira m'manja umatayirira, munthu akamakuyamikira umayamba kutayirira, ndikumaona ngati zonse sopano zili bwino, ndiye umasirira njinga ija sopano. Ndikuyisirira mahandro ndikumavina, koma munthu ukupita kumtsesi. Ili ndi chenjezo lopita kuchipani cha TPP, kunena kuti mmene mwayambira mukuyenera kuti mupushe magiya, mupitebe chisogolo, amalawi azimva kukoma. Koma kuti musirire manja, muzikanganako kuchipaniko, musirire manja, amalawi azifa. Ndikuuze na amalawi azakubudulani 2030. Zimene mwayamba zimupitirize.
ndicho linga choti Malawi 2030 azakukondeni. Ntchito za manjanu zikuchitireni umboni, osati zija zongoyankhula zija zongonena mafuta ali munsewu akubwera. Iyayi pano ndiye tikuchapa mabala, iyayi musadandaule chakuti chikhalira mwakuti, iyayi muzibwera pano nkumanena kuti iyayi achakwera naononga zikoli. Osamayankhula zija zinkayankhula achakwera kuti iyayi zonse zadapangisa ndi a DPP. Chifukwa achakwera mati akafusidwa kuti sono mavuto amene watithana nawo iyayi basi DPP ndimene idapangisa, iyayi DPP ndimene inalowesa zikoli pansi. Achakwera ndi achimwendo ndi anzawo akunkuya nkayankhula zimenezo. Yeni mafuna ndikuuze na chipani cha DPP kunena kuti zonena kuti muziyankhula pano ndikumauza Malawi kuti iyayi mavuto onsewo anabweresa ndi achakwera. Inu mwalowa mboma mundicho linga choti mukonze. Inu muzingoyankhula kunena kuti ife tabwera kuzakonza, sitinabwere kuti tizachite complain kapena tizapange zija zimene amapanga achakwera iyayi, kapena zomanena kuti iyayi ku Ukraine kuli nkhondo ndiye tikulephera yapa, iyayi nkhondo ya ku Russia ikutilepheresa ife kupitisa ziko lipasogolo. Zimenezo ife kuti muzituza ife Malawi ife sitingamveya. Yeni mafuna ndikuuze kunena kuti ntchito za manjanu zizikuchitirani umboni. Zomabwera misonkhano ya atolankhani kumanena kuti iyayi profesa akumanga chakuti kwina kwake. Izimenezo ife sitizifuna, koma muziyankhula kunena kuti ntchito za manjatu muzisiye muzilole ndipo zitichitire umboni. Pano pa anthu akudya ntchito za manjanu zamba kuoneka. Pano ma filling station anthu akupita kukagula mafuta ntchito za manja profesa zikuoneka. Pano pa forex pang'ono ndi pang'ono yamba kupezeka ntchito ya profesa ndiye ndimeneyo zizimuchitira umboni. Osati zongobwera apa nkumangoti iyayi forex ipezeka wiki ya mawa, iyayi mafuta ali ku Dar es Salaam akubwera, iyayi ndati koma chimanga iyayi anthu adya muno, iyayi koma anthu azioneka kuti iyayi apa anthu akukhuta. Chenjezo langa lina nimafuna ndinene pano ndiyankhule kunena kuti ndiyamikire choyamba kunena kuti anthu amene amaba federeza munyengo ija yonena kuti munthu akapita kugula kukapeza kuti ID yake yagula kale, anthu amene mwayamba kuamanga. Ndiye nimafuna ndikutumeni mboma la Chilazulu kunena kuti mpiteso boma la Chilazulu anthu ene anso adapita kuti akagule federeza, kumene konso apezeka kunena kuti atafika kuchauzidwa kuti ya inu ID yanu yagula kale. Muchite ndondomeko kodi amene wagula federeza mu ujeni mu ma ID anthu osauka ni ndani. Mupite mufufuze maboma onse kutiolonso chimozimozi ena so apezanso kuti atapita kuti akagule, apeza kunena kuti mu ID yawo mwapezeka kuti federeza wina watulusidwamo. Ndiye mafuna ndikambe pano ndinene pano kuti chimanga cha masula, chimanga china chikupota, chimanga china chayamba mipeni, koma anthu federeza sadapezebe. Ndiye mafuna ndikuuze ninu achipani cha DPP kunena kuti munthawi imene mumalemba inu anthuwa muli afiti ena amene akutulusa federeza, muli makalaliki ena kumapanga zinyengo nkumatenga ku ujeni amati chani password yapa ujeni yapa ID kapena kuti bako yapa ID ndikumatulutsira imene yo federeza, koma zimene akupanga ni makalaliki akupanga ndi anthu aja mwalemba ntchito aja. Ndiye mafuna ninene pano kuti kulilongwe tamva zoti ena mwawagwira, komanso tawamva zoti kumpoto uko enanso mwawagwira. Ndiye mafuna tikuyamikireni kunena kuti mupitirize kufufuza anthu amene agwidwe ndipo amangidwe. Mukaponye kuja kuli chimwendo kucha, mukasiye kuja kuli chimwendo kucha. Inu nonse amene muli paganyo yotukwana profesa Arthur Peter Mutharika kuti sanayambe bwino ndipo palibe chimene inu mukuchiona, tikuthokozeni limbikirani ntchito yanu. Koma sopano akaswiri atulukira kunena kuti mu 100 days yakuona mu maperesenti ndipo apereka 75%. Ino amene muli agologolo muli pamtengo amene simukuona ino azipani zotsutsa boma ino amene simukuona zimene profesa Arthur Peter Mutharika akuchita, ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti pitirizani kusaonako. Maso anu osakuona paja adachita khungu, mupitirize kusaona paja makutu anu adagontha, apitirize kusamvabe makutu anu.
Shosho bonshi Nimafuna ndiauza MCP kunena kuti MCP dekhani munthu saponyedwa kundende asadalakwe ngati mudalakwa mupitako kundende kuja mukakhalako musazitchinjirize ya musanenenso ndi pakamwa panu ya chimwendo ujali kundende uja amene uja kadakhala kuti sadapalamule sibwezi pano ali kundende kuja ya koma amazimva amene chokula mutu uja mutu wa ukulu ngati vwembe uja amazimva amene uja ali mboma amene uja ankayankhula mutumbwa ankatukwana Amalawi koma iye samazindikira kuti akutukwana Amalawi. Amalawi akadandaula kuti bwana njalaliya imusadandaule boma ndilo mweri chimene chinali chipongwe. Amalawi alembekeza tikuonesa pa 16 September mphusi imeneja muisiye konko ivundire konko imeneja ndipo amene uja milandu ndi ali nayo ndipo kuli milandu ya mbirimbiri akamatuluka pa mulandu umene wachiwanda akukalowanso pa mulandu wina ngati simukuziwa nimafuna ndikuze lino MCP ndipo tikhala pano ifa mamunyanane kusewera zonse zija zimanyoza yezi kuzisewera zimene zija ati Muthalika ati ndi kanthu koyipa maisa amayankhula kuti Muthalika ndi kanthu koyipa amayankhula kuti ati Muthalika ndi onyasa ati koma Chakwera ndi amene ali handsome. Ndimafuna ndikambe pano inu achipani cha DPP marekozi onse amene amamunyoza ipita Muthalika ya mutenge mukaike kumene ko TV imene zikaonesa kundende kuliyeko akaidi onse amene ali kundende kwa zikaonera zimene zinkayankhula chimwendo banda ali mboma maisa marekozi alipo maisa makaseti didasunga tatenga ni makaseti wa muzika muikira chimwendo banda muzika muonesa zimene zinkayankhula yali mboma ine ni munyanane rodine nimangofuna kuti ndithandauzire zimene Professor Arthur Peter Muthalika wachita mu 100 days ngakhale kuli asaona sakuona ngakhale kuli asapenya sakupenya ngakhale kuli ogontha makutu sakumva azipani zosusa boma ari Muthalika palibe chimene akuchita yaye ndene mafuna nene pano kuti yaye akaswiri onse atafusidwa kuti mwapasa maperesenti angati ena matine ndipereka 9 kwa 10 ena matine ndipereka 9 kwa 10 ena nkumati ya ndipereka 7 kwa 10 ena nkumanena kuti ya ndipereka 8 ena nkumati ya kuma ine ndipereka 6 average yonse matera pa 7.5 ife titaiwerengera kuno ku radio lomwe maperesenti amene wapasidwa Professor Arthur Peter Muthalika amanena kuti zimene walonjeza Professor Arthur Peter Muthalika zikuoneka kuti pang'ono ndi pang'ono zikukwaniritsidwa mu 100 days. Sukulu ya ulere akaswiri anena kuti yayi wayamba bwino. Aya nkhani ya njala akunena kuti yayi Professor Arthur Peter Muthalika wayamba bwino pa nkhani ya njala, pa nkhani ya kusowa mafuta. Pankani ya kusowa mafuta kunena kuti ya Professor Arthur Peter Muthalika wayamba bwino. Yenda mizinda yonse Blantyre, Lilongwe, Mzuzu, Zomba Amalawi kufusidwa maganizo awo wonse kumangonena kuti Professor wayamba bwino. Ndipo zimene ziapitirize. Yene mafuna nene pano kunena kuti ino DPP ino musamale kwambiri, musasirire manja. Sikuti pamene anthu akukuyamikirani tizinena pano kuti ndiye musirire manja ya. Zimenezi mupitirize, ndicho linga choti Amalawi kukoma kumene ayamba kukumvako apitirize zimenezi Amalawi azimva kukoma. Zisafike munyengo ngati ya Chakwera ya yomaje chiteze. Koma
komanso zoyambana nchipani mwanumu zomafuna kuti ine ndine 2030 nzakhale ine chifukwa choti Mr. Nkulukuta moyo akupita. Zimenezo musayambe pano chifukwa mukayamba pano zimenezo zikusokonezani. Mapeto ake odusa azatola chikwama chimenechi. Ndikunena pano. Mukatenga masewera nkuyamba kuyambana kuchipaniko kumanena kuti ya 2030 bola nzakhale ine. Ndikuti wodusa azatola chikwamachi. Chifukwa inu muzakhala mukukangana. Kena kaodusa azangoti ife titengepo chikwama chitizipita tiyasiya wakukangana. Ine ni Munyanane Road, ine mphunzitsi wa DJ Mr. Malawi pano pa radio lomwe. Bwanji tishane pamene pandapita.